Abusiafo na otwe asan akwa beto yembio yebeda twedi ampo nyankopon asese ayene pena yinyinara edaso eti enkomu woni yen adiniye para sara na moni mabusiafo nso medie se onemo nso adiniye kota yemu nyinara ye na wo esua nsempotituro a ewo Yohane ngomanemo na otwe mu no ye pese ne okọ na ekohwe adusua toso edumako atifi asem no ose aja no oba no ne hu konkron ye basisia Jano sene John presenting no ni rules no any saying e wo Bible sene medical ya na onye no eye pepe wa me yi Onyankopon ama Onyankopon so anyina ama Yesu Kristo ni buta ni se obechi binu na se Onyankopon betimi aje ti se fa Yesu Kristo so na ye ne no didi ye ne nante na nsem wo ka no so yenim se ya gye atum se ye nokure enye modie wo ye mu ne ma ye nkwa na emom honhom na wotie mu no Arofono mande share ye besan amamunyina akwaba na afe yede enchia sonko nso nam ye ngaji nkwapa Yesu Kristo sonso ede ma munyara ye besan adamwase sonko kwanso se de biara da modemo fidie de to London Ghana menda kwanje for Sabbath school ena afe trosemu empensen mu yawo adom manya aboafo sonko mba babua na edition to so dubaku yede abrew but answer na no mienkutie enyum emfree rhythmic for emra sisia
yeda nuanumu ase enwuma omode abrayin ene na yebekọ na ko yakọ akọhwe yen adusua no mu meba beyi maboafo no ade akyerɛw na ansa no ma memfa aseda pai modern emfamatre bi Ghana TV sanse sa adwuma koyi efa sa adwuma adwumade ade kɔ wiase afana nyina ade mayen na sene de bia ye kana ya nkrankran ene omuso mu miemi omu mfidie mu sene be ya sempa no betimi atre so wo kakra bia opese ode boa sa adwuma koyi esra obi so won number ba be de mfoni na nifa na fre obeje so na kakra bia no de abo mu sara nso na Hope TV Ghana nso omo nso omo fasa adwumade de kɔ wiase afana nyara the same way na omo nso nkrankran na so masen emuemi omu mfidie mu na masa dwumade etimi kɔ wiase afana nyara so wo mo bia de beboa Hope TV so fa omo number so be gu mfidie nyade yefoni na nifa na fre obeje so na kakra bia no watimi ade aboa sa adwuma ko na nam sa yeso man yankopon so atimi ahiraw pa eye ene na mede mani ebehwe fidie mu hase na fe ye ho akyere na fe wia ya hwe adusua ene media musonfo Bismarck mensa nde ye ho adom mesan ewo elder doctor na se fatwum e kam ho wa se eda ye mo akwaba great me da se say na se tun zafro waba da se pa great na cho izage ye mo akwaba great me da se say na so watimi aba na Hans na Samoa edete e cho no e hono no eda Hans ye mo akwaba great me da se say and elder akwako chre na eti etono obeni chre ye mo akwaba and as say and then so yeto zafro watimi aba abusiafo ende babia wo biara no katwani na mema elder chre embom empire emaye ososoro hin yasa babie mu ya behia wona se enye die nim ne die yesua na emu de ho kronkron de be maye ene yesese manamfa maye esre dwumadia ye die enko wiase afane nyina na enko di akra mo emra wase mianase esro kaye ho sa don vire mu ma ho nsane na ho de ne tumi kase mu o mebie ya adwene mu na won fansem pa o pese ye de ma ewiase nyina no emma ye sabe enye ye eyewo nyame wadon na kan ye ho sabe shiraye o Kristo Yesu de mu nti amen. Great. Edition John 14 verse 26. Okay. Na otijina for onu ne huhun kunkun beja besma no medimu no. Onu na obetretwe mu nyoma nyina. Na obeka mo de maka mu nyina. Amen. Amen.
Good. And you know, I think say ye komuno nyina no ye ba honkonkro no so a in the description ne be I don't know. Ye beba be hwe na fe yaka ho asem yesi ne esitie. Ye ni kan hwe the heavenly father eja no na ya hwe what were some of ejani rules se ne chosem no edad and se ne John e kan no asem no nti ye ni kan bisa se ejano anase ejano se na John presenting no the rules no any saying e wo Bible se na medical kana aye a bit of adwemu ntanta okwan e befa so ate omumi ensa na ase nti mamenko the hands so ejano the father no the rules ni bi ne saying na John presenting no meda seminia adofo ye de Yesu Kristo enchia emai wiase afana nyina ba bia yetie na meda se emse ni animu na wo maaye no eseti the tone say ye betimi ate sa adisua we ase na so mam so me ma extension of wo ni animu no say senia ye nipa ya yadwen e wo limit na ye mortal beings na bone kura nso asan kura asan abaka ho ama yadwen na kuduru ba bia entimi ehunu honhom mu nsem ani nyame ho nsem nyina no enye bibia yakere no Bible no na ofa ya ebeye very plain straight forward ama wati ase. That's right. Ndi sene o kan no the fact is say one ase for the first reading and now so obi akan yakere wo no nkire say eni ho ana enya adwuma na eno ne ye problem no because you see your common sense ya we ya your friend common sense any agreeing say ye de ebe chire nyame asemu ye di kan ya kadada say the Bible is Jesus. Yes. And as a Jesus Christ enya Yesu hu asem na ye nte ase no a na say ye kase bibia e wo mu bia ye pese ye te ase plain ti say ne ya kan plain 1+1 2 nti say ye 2 no a de bia ye benya problem. And the Jesus e wo mu ni say there is not a hidden part of the Bible say ye de Bible esre hon kronkron no say ono a onam o inspire ma ye twero ye no say onkyere yase a ye nte ase ti men ka say Bible no ho no ye nte ase nye sa na meka ye but the fact is say by reading certain portions of it na ye nte ase no ne nko no enkyere say the Bible is false. That is the first preamble I want to give. That's right. Enti wa say ye ka eja oba ene hon kronkron. Another preamble be mu amepe answer na meko eja ne so no ene say names for human understanding intina yewo the word father. That's right. And yewo son and yewo Holy Spirit in human language. That's right. But o Bible no move very well names ya yabobo suwe enye saa na edino ab kura oko heaven in their realm as their main Trinity, realm no in the Trinity no sana omofre omo. That's right. The names are being called Father, Son, Holy Spirit because of nkwaje nhihye any omurua omu a play e wo nkwaje nhihye ni wo yen nipa ye understanding in human language. That's right. Enunti se me say change names no a eye God, Word and His Spirit. Unyame nasem ene ne honhom. That's right. All of them are distinct personalities. Okay. Obi adi dwuma foforo nanso eye adwuma baako. Obi ani ho a obetimi atena se o se me masem ene menyepe ne oka bia ye nasem. Ena ne honhom a ode ye adwuma no eno nso eno ne ye pe go no ane honhom ena o ye adwuma no. Yes. The Father, Son, Holy Spirit no can also be called God, Word and Holy Spirit. That's right. Now me ba eja ne so a enti hu se eja no ne oba no ene won kronkron no they are three distinct personalities but they are one entities but omo ye ba ko bibia mu. Yes. Ti se kosua ewo ho no se kosua ba ko da ho a ye friend kosua nanso ye ni se ye wo shell ye wo yolk and ye wo white no or the gum but untimi separate omo but we be separate omo a na ye dwuma a wo de omo di ntia they only separate at a time a omo ye dwuma. Now ye ba eja ne so a in the beginning God created the heavens and the earth. Sana translation English ne dia maye but se uko original language no mu a in the beginning Elohim
oyisu Elohim. That's Plural. The word Elohim no nyame din a friend Elohim no eye 3 in 1. Plural. The same thing and okan with Deuteronomy no 5:6 no. Oh Israel, listen. The Lord your God is one. But the Lord your God no Elohim, which is the Lord Father Son or Father Word Spirit eye one. And worship him. Yes. And it is a what we want to mean a jano ne dwumadi a wodie eno eye bebre in terms of yenkwaje any Jesus Christ nsem anu woka in the book of John. Yeah. Enti ejano number 1 any say ejano eye somafo. The father is a sender. Yes. Enti ne dwuma ba kono no John chapter 3 verse 16 and 17. Say betimi akenkan ya. So then about he is a giver. Number 1, the role you say or the nedobano ema ye. E won kwaje hihye ye no. For 17 ka ho. O say na onyankopon ansoma oba no ama wiase se o mebu wiase aten. Na imom se onfa ne so enyi wiase. Amen. It is the father sent the son. Number 2, in those verses, no, actually, say the father judges or a judge, but the judgment, or you will be or you so connected to nebano say, or only 2 mina ikutano or the buateno or the amawai nebano. Yeah. Inti one man say we mebu we are certain nemu omeje nkwa. So we call John 5:22 and 30. Another rule ejano eye. Okay. John 5. 22. Osi na ejane nso mmu obiara aten. Na odi atemu nyina ahye oba ne nsa. Mpacho de yin bi. Verse 30. 30. Me die mintumi minhye me hu menya hwe. Se de metie no na mebu aten. Na matemu no ye tinene. Na mehwehwe de me ara. Na mehwehwe de me ara me pe. Na de osoma amenu apede. Amen. Amen. It is the role of the father. Number 1, or your sender or your giver. And number 2, only the judge, great judge, but or the atemuno ama nebano. So onfa emu. Yes. Normal or you know a dorsum. Again, was it a jano or yabadaye? Yes. He is because a patient and sympathetic and empathic father. That's right. Ohwe ne ma se ne ma ebenya ebedi ye na nso ni nyina mu no or the emane ne ba no. Enti o se one ne gya no bibiara Yesu say meye no meye free egya no ho. And this is a father who play a role in the nkwaje hyehyɛ ya waya amayen. Na nso no kai se na Yesu aka say obi ani wa hu na egya no pen. Age se ne one no ho no. It is a Nyankopon the father no, and I said that first person in the Godhead in the Elohim no. So okase one ye be daily director enye ye. Yeah. It can't work. Yeah. And unti e kire say even the voice I can was seen na be possible no was Jesus. Yeah. Anytime there is a connection between a nipa ni onyame right from Adam eye bone no ebesi say Yesu besia ba biem no any connection Yesu Christo eno ye adwuma no the son. Yeah. But Yesu Christo adwuma no wo ye ni nyina no or the attribute no ma agya no every say one no ene ka bo mu a wo mo ye enu nti lesson e wo ho ma ye ni say sene Yesu e kire the connection between one na agya no sa na wo hwehwe say ne ba biara wafo wafra wo say wo nso beka emma no ho John 1:12 na dodo a wogi ne din di ye no o ma wo ntumi say wo meye onyankopon ma na odu e wo say na hwe ne nigi aye ne edo a wo ye ma yen say ye frɛ ye emma na ye ye nso ti yen be ye mma yi e de na Yesu hwehwe free yen ho the same connection na one na gya no wo no opese ye nya bi the giving spirit a gya no wo no or the amane ba no na yen so ya be ye mma no nso e say ye nya nko abiem ya be ye mma waje afiri nko aye mu abe ya de hye no yen so asie ye bie na yen so ya be ye mma yi yetimu den that's the problem yetimu den say obi kura ye yade mpo no ase ye betimi de ache no it doesn't matter say ye ne wa sorry it doesn't matter say ye ne wo fie adwumam it doesn't matter we always hold grudges but ejane oba no that relationship is not what is there. That's right.
Agya no de ne yebehu afiri no ho kakra yebetimi aka ne say he is a giver, he is a judge, he is a benevolent giver for salvation. Bibiara o pese yenya no agya no edema oyabada yen so. Yo, me da say opening hands and what to bo achechi mu pa ye ede ama ye trust ne ye hwe Jesus and the Father. Yesu ne agya no. Ye hwe how I bit me connect Genesis chapter 3 7 to 9. Yen hwe asama ewo honomo na afi yen hwe connection linka ewo Yesu ene agya no in term with this in you to some. Yeah. Genesis 3 7 to 9. Yeah. Na wombe no eni buebue na hu se odida adaja enti opempam brodoma haye nkatanim fai na woti Awurade Nyankopɔn ka se onam trom ho anwumre fremu na obarima no ne yire konhinta firi Awurade Nyankopɔn anim trom ho nuamu. Amen. Amen. Great. Enti adaye jo sa breach again na ede baye nye obia na emre Nyankopɔn bo ade ono a ene bo ade. I'm talking about Nyankopɔn Elohim. Yes, Elohim. Nyankopɔn Elohim said the actually here Trinity no. You have also brought another point my main interview answer. What say the word Trinity in the Bible mo. It also create confusion, yeah. Say any Bible mu dia anya on me ensa no on kabo mu ni ade na ye kan nya djuma. Yes. Enya edin no per se. But said ye tie, said ye on tie no eno ho asem na say ye kan. Ye ka say ye ka Trinity one asem aye omra e bitimi aka e ho bebre. Na nya Nyankopon na obi a share no say Awurade bode. Ono afi ni pem. Odo ni tumi o wonu mu na ode bode. Yeah. On me ensa nyina. Entitama enipa hwe ase no. Ede susu aso bai last week you can say boni akatua eni owo Nyankopon dwuma chede eni dankwa enti boni a owo boni a edi owo bai no sa boni ni ho a owo etumi swa enti na ese yenya obi a anase ekwan bi e befa so a ebeyi boni efiri ho na owo na enipa be wo da bia no a Nyankopon de bo ehye enipa abrabo mu no efiri ho enti o mi enu no trance emiensa o kan Ezekiel ewo kan Isaiah so wo ase na o hia wo soro e na Nyankopɔn pe obi asoma no and the son no e volunteer say ono na obeba asasi so nti obaye no ifa nyema obere nyina wanyi papa na hwene isa say de eza echechi mu no ni papa no e na esoma no say ye wo hai na say Ghana High Commissioner okrum ha na kufu adu asoma o say bra krum ha na ebesi na namu a oba na ukoma speech kura na wa wo de ho nenam ukọ na wo throw letter wa wudi na hyase bibia wo bibia na wa ya ye pam ma ukọ ya che minim se odi ya because uwo ugina ho wa obidin mu edi ono ugina ho ma sa ekuo no nipa nyame ba sa ekuo no ugina ho ma ono bai edi o enya wo mu edi ya hwe ne ma be 4 the unity of them no was so tight Onyankopon eni eja no Yesu Kristo be yi biako ye na eda won tem no ekire pa edi se kan John chapter 10 verse 30 o kan o say I and my Father are one. So all me no nyina epe ewo adwen mu ewo niye mu ewo suban mu because boni bae no the image of the Trinity no was at stake. That's right. It was contaminated. Enti enye ba ko pe na betena ba bi say o ye niye. Okay. A teamwork. Yeah. Enti won nyina na ese omba. Enti wo hwe a they also had some kind of high level of mutual love. Because ejana edona odi edo Yesu Kristo no sa odo no emu na onam a odi bae senye odo no kan na anka ontimi mba enti oyi sa odo no so edi den ema John 3:35 no or say the Father loves the Son and has given him all the things in his hand. Yes. Enti wa Nyankopon afa bi bia tumi bia o hu ansan nyina wo no
wanyi ba kokura mfi oba ne nsem bibia ese odi ba no odi bae na the role of salvation on nyina ebebo mu eye ne pepepe Yesu Kristo bae no so no wa modwe say me amene ni amene me na me even though say I am that I am no e ka no ho no odi Nyankopon na oye father no eni yes enti John chapter 14 verse 9 no so ka say anyone who has seen me has seen the father. Yes. Say wanya Onyankopon mu say ono nko na ba ni baby say the maker say we high commissioner ba na ka say nko na we the opepio bia. Yes, yes. Enti obaye na obeye we nyina no the glorification e wo mu no eni onyam hye na e wo mu no ono nko anfa. Yes. Enti one ni papa na 5 John chapter 17 verse 1 no. O say ho na o ka say urade emre na do say obehye wako onyam. Agobetimi aka say afei na me hye me ho na onyam. Yes. Enti oni papa no ebi bia na onye no eye pepe wa meyi Onyankopon ama Onyankopon so anyina ama all the nkambo because on me nyina na bo ade and on me nyina na they had to set out for the cause of man's redemption. Enti on me nyina so ye ne pepe obi anya no yonko mu. Enti father and son no eye adwuma ye. And I want to believe say in a quest for salvation as Christians and no na yes ye fashion. Sa unity no sa understanding any bibia ye no say ye be magya no abaye mu na at the end no so yetimi ahye na nyonyam say de Yesu Kristo hye ni papa nyonyam me da say elder why are there pa say what me acheche musa yento ahye no say knowing the son is knowing the father unhu eba no eni say unhu ejano yenhwe twoso no maye nyitu osem bi e kire ya yonkofa bi pa between ejano ne bano John 7:16 na fia John 8:38 then John 14:10 yenhwe san nyitu osem miensa we John 7:16 Yesu bua won kan say me sorry Yesu bua won kan say me be nchreche me de na de osuma me ni de amen amen then we na kan 8:38 de mahunu no eja ne ntan na meka na mo de mo ye de mo ati no mo eja no ntan great na fi hwe finally John 14:10 14:10 Onyi ni se mi wo eja no mu na eja no nso wo mi mu nsem a meka metre mu no emfiri mi ara metrim na meka na eja a otimi mu no na oye mi nyuma no na eja a otimi mu no na oye ni nyuma no amen amen at the hands from the yakan yi relationship be na wo hwa ewo eja no ni oba no entem yo me da say ye di kan akandada say ne ye kan ye in the context of nkwaje nhihye the great salvation plan no a omode ato ho no okay na ne ye kan ye nyina no o say se wo hunu mi a wo hunu eja no yeah ensem a meka no enye me na meka yeah ne eja ne dia ma me na meka em say nana first and say Jesus could have started bluffing on his own. That's so right. normal bibra o ye no se bio obi hu eja no ono na ye hu no so he could have drawn attention to himself and left the Father and the Holy Spirit away. After all, the Holy Spirit ni wo ho a obi enhu no and eja no so wo ho a obi enhu no ni omuhu ni me. So he becomes the center of the drama. That's right. But Jesus being Jesus, Yesua ye nemu no say your friend the selfless redeemer ono a na oye nyame enso amu na de kese bi na o to ne ho mpan eba asase so na obefa akwate bia to ne ho so no na ono one na suafo ahia na servant bi ani ho no timi fata wo twa na sene ehohoro mo na ase no Yesu no a ne ye be obi be bo na so mu a ekunu a anka otimi kasa ma nipa krohye yes ni ode na numu asem ebo ade oka se nua mra bibi amra no yes ogina ho a na waka se enye me enye mi o eye eja no that's right even when John the Baptist ka say ma ono nore na me
me nkofa mu no yesu hunu the sense in it say obe free Judea na wako another side of the river say na be ya conflict emma always peace loving Jesus. Yes. Say yesu we na obi 89 no say on person obeti ne din because we hunu statements bi wo mu a nko but we are learning from this man. And you hear ye kenkan ye ni nyina no a o say ye hunu yesu a ye hunu father no. Whatever we want to desire to know God about, you know, ye hunu yesu mu. Okay. If you read the synopsis gospels, you know, Matthew, Mark, Luke, woman nyina eka yesu na tena ne no me nyina but oba John a John goes further to tell more of the relationship of Jesus and the Father. Yes. Ti ye kenkan ye nyina no or my emphasis say enye kwa bi say bi nyo bi na tena asese ne Peter kan na so we do not follow any fable. Enye anasese ne ma titisem ye maame mo anansesem bi e na omototo kire yen na yen de ye ne no didi ye ne nante na nsem wo ka no so yenim se ya gye atum se ye no kure ti ye twan ne ma ye no. That's right. Enu nti Yesu Kristo ebeda ejanedi o ka kire Philip say enti me ne watena Philip so many times na wo san ka se hunu eja no hwikire eja no so wo hu se me ya hobrase ya eja ne ya hobrase yes so hu se me ye odo me wo sympathy ma adebonyefo a yakase mu offer saa na eja no tie. Okay. So wo hu se me ka abodjonsem kire obi anakoma atutu a saa na eja no tie. Okay. So hu se owufo awu na manyane no a saa na eja no wo saa atumi no enu nti that is what the relationship between eja no yenhunu Yesu. Yo me da say mama just a quick one. Oh, sorry, just a quick one. Who say time born in Empire no. Now Osha there had been a plan of destruction from Obunzam side. Itina John say we show ma say ubi we no say that was a plan of destruction. There was the need also for a plan of salvation. Okay. That plan of salvation no Nyakopon Emma Jesus at that time become the rep of the three. And now or the Nyakopon pen the well. And the buy it na and say here say nya ye kan nyina no Nyakopon pen no eye adwuma wonu. Okay. And then na me dey kan na dey no ho na ye kan John chapter 6 verse 40 and 44 40 ni say na ye ni meja pede. So obi a hu oba no na waji ni die no nya dan kwa na menya no ne da e die atire no 44 ni say obi ntumi ma me chen je se eja no asoma me je se eja osoma me no twe no na me die menya no ne da e die atire no enti butaye wo mu nna ni se na ka se boni ba no Yesu Kristo ni butaye ni se obeji minu nyina na se Yakopon betimi age je se fa Yesu Kristo so oni na se eji ni dia obetimi age e ma yakọ eja ni nten so bi ntimi nkọ eja ni nten je se onam ni so tie de homa na butaye ni ne bo hye ni nyina ni se yenam ni so e be ho eja yo me da say ene yenko ye ni mu na fi yen hwe the Holy Spirit ho konkron no so say uka John chapter 1 10 to 13 na yen hwe se ne sa yitu asem we asem a eka fa ho konkron so ono so hia no ewo sa nkomo ya ye di mu yen hwe John 1 10 to 13 osin owo wiase dada na enam ne so na oye wiase na nso wiase enhunu obo onora ne die mu na won a woye onora ne die no anyi no na dodo a oje no no won a woje ni din di ye no o ma won tumi se onye Onyankopon ma 13 emfi moja ana sedie ohunam pe ana sedie obere mapemu na imom efi Onyankopon mu na won amen so opening yenhwo ahase no so dwumadie ben ne ehu konkon no se ono so odi ensi yisi adom mo mani bani nyina no e o mu ana ho konkon na be flash back na akoda yes John de na kote kakra na ha na wo yi ne ho edi pa se yesua ehu nkitahudie da Yesu ne papa ntem ena ekwaya ofa so ma na bae enti se de yesua ne nyina Elohim nyame no mo ya miensa ba ko no aka ndo wo he
dwumadie be ni wodi yes adanse be ni betimi adi afa no ho se ono so ye Elohim no part eno na Yohane ede base se dem di ka kan na desua ba kon se 2 weeks adesua ne se enye moje ewoye mu ne na ma ye nkwa o na emom honhom na wotie mu no fi se moje ewoye mu de ene no ebekọ ebewu yes emom honhom no dwumadi odi ebedie no ena onyame be faso nam na dom so de age ye nkwa yes eti honhom no dwumadi a wo ba bedie no ena Yesu Kristo se mesre me papa no Yesu na one ne papa ne ntem na ye very tight yes ko betimi aka se mema honkonkon na ye dey aba nanso wo se mesre meja no no de honkonkon na ye dey aba e de be na honkonkon no ba be ye e di ntrom suban ye nyame de boy na yira Yesu Kristo ba ye na wo hu se suban se ye peneku no ye tine so ntesu ye ye ni sei enso honkonkon no ba no betra ye mu a na o kyerɛkyerɛ ya ne dwumadie ne de dɔso bebre wokɔ John 3:5-8 ya woka wo se obey kyerɛkyerɛfoɔ obey kakafoɔ obey bambofoɔ obedi anim akɔ niema yentimi entiase na akra no obedi anim ama yakɔ na feso wo se si amfansuo ne honhom no so ama wo so a untimi nhyɛ onyankopɔn ahemem ensuo ne represente boni a ye hohoro afiri ho na ye hohoro boni ne wi a ya kwantu ani Yesu Kristo tuo no nante ani Yesu Kristo nante wasase so ama nipa hu ye se ye onyame ma no ho na bebo ye sa kwantu no enti ye bo so wi a wa kire wi ase ne nyina se sa brem ne wi ase ne ho biem yes me di Kristo Yesu achi afi na honhom no beso wo nsa yes na watretre wo wode wafa subai na wo mu no afi enipa be hu se na papa ne what say no enenum cigarette yes no enenum say no enne pebe no enne yesei wo kuntokwa ba bia okọ afi wasesa enye wa ho odin na emum ye ho nkunkun no Yesu Kristo asoma no amana ba betra ye mu no onu na eda danye onu na ekyerɛkyerɛ ye onu na ekyerɛ ye kwa ye mfaso enti usubada dana na wo mu no afi abeyi suban a ese Yesu Kristo die ne bi eno wo ka no timidi wie no wo ka bibi wa ha em de power say hence the key for us to know what is right, what is true, what is good is our submission of our reason and life experiences to the word of God through the convicting and convincing power of the Holy Spirit. That's right. Bibia ye bia what is true, what is good, yes, and what is submission of our reason. Just say honhom na eboa ye e disobitimi ye bibia na nye na ho odin na emum ye hunkunkunu tumi no a wabekira ye mu no wo kasa kire ye se wo bonis kokoye we honhom ne se no enu ne addition person chese the Holy Spirit no the third person of the Holy Spirit no of Elohim no onu na oba ni ya betran sase so no ama ye suba no ase osro edie no ebi yo medase openi ho na se mede nyame achi na se aya meti se afobo ba me so a na che se ngongo no ye me mu adwuma because without no intimi convince me of boni na maye and for the first time me ye bibia metimi hu se ade amaye nye che se honhom ne kasa twem and na twem me kwan no honhom ne sa twem sa atemu obi su beba se ne be ya me de mabrabo besisi ekwampa honhom ne pese me fa so ne anya ne mi jai na de ye ne makoso aye se ne be ya atemu ne beba na mawie pe ye onyame mu a ebe de me be kon se honhom ne kasa na mentie na se menti biemu dia na ehu but se menti dia me da so wa kwanya but problem is how long it is a kasana SM starting a meti yo me da say pa yen to aso na fe yen sorry yen addition no so yen hwe the prayer of Jesus Jesus Christ on Bible no yen kan John chapter 17 kan from 1 to 6 no yen hwe empabo a Jesus Christo ebo no wo ho no na fe yen hwe addition betimi asua free osi Christo bomba ye manu yenum na Yesu kan na o manani so tresro na o kan se eja don wedu shawo bani munyam na oba nso nhye wani munyam se de wo ma wo hunam nyina
sɛnea woma honam nyinaa so tumi sɛ adeɛ biara a ɔde ama no no ɔma wɔn daa nkwa na yei ni daa nkwa sɛ obehu wo nokura Nyankopɔn korɔ no ne deɛ ɔsoma no no Yesu Kristo no me deɛ mahyɛ wo animonyam asase so mawie adwuma a wode maa me sɛ menyɛ no na afei agya fa w'animonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na me wobɔ wiase no hyɛ me wo ara wo nkyɛn amen sa jump ri na kan 15 ne bepem 17 say misrɛ sɛ yiwɔ mfiri wiase na imum mensrɛ sɛ yiwɔ mfiri wiase na imum yiwɔ mfiri ɔbɔnefoɔ no ho sie mfiri wiase sɛ deɛ me nso mfiri wiase no yɛ wɔn kronkron wo nokure mu wasɛm yɛ kron nokure amen yɛnhwɛ mpaebɔ yi ɛyɛ all the way to 26 no yɛnhwɛ mpaebɔ a Yesu Kristo ɛbɔ yi ɛdeɛ ne betimi aka afa ɔne agya no ɔmo relationship how close it is na afei nso no ɔno ankasa nso ɔne n'asuafoɔ no nso no relationship a na ɛwɔ mu ntam yo me da say let me say baby a year dream send a the farewell message Ubrini Beka say do the pinnacle. Yes. The longest recorded prayer of Jesus. It could be so bonfire more than this, but we never the recorded one. Before I make a horn and I can my main TV free or say Ubi bisa say I see Yesu oni esuya for no corner uja o mohona oko nenim. Ena okobo empire enti why the record those idea we know because nobody was there at the time. I know a record. Some no. You see, so all the human logic it looks logical, but it also looks people lack understanding of how the Holy Spirit wrote the scripture. Exactly. Yankai say, na Moses in Niho, and or Genesis. Say Nyankopon bo soro ni asase. It was over 4,000 years before our Obekiro. It was then a crow. And into your case, all scripture is by inspiration. Yes. It just when Kronkono has the power. You can't say as I see in Amra na be anywhere by you know. Is it difficult? Which is more difficult? Say Obekasa as I see ni ho. Universe ya ni baby ya Emra and a buyer. See a beje no dia. How is it difficult? Say near Yesu koye no better than the children in cry or more krama. Exactly. Word for word. Ama ye hunu ni Yesu kai. These are some of the things upon some nam so free nyamiasam so say. And no correct. Because who say no will be any one or then the crow. It is the same Holy Spirit who inspired Moses to write about Genesis and no one and inspire my you what happened. That is the first thing I want to say. That's right. And John 17 in watch a miensa 1 to 5 for no Yesu a bompire ma or no prayed for himself, glorified God through the works our namonu Jesus waye. And if 6 you know ekosi bese 19 no or bompaye ama the immediate disciples who are no where you or more near more that time no. And until no can say mem ka say you won't free wiase mu omo ti wiase nanso omo free wiase na mum ne me pese awrade wo yema won agya wo yema won ne say Ubema womo akukoduro ate womo ho afiri bone kekanwa na omotimi agina ama wo ena efiri verse 20 ekosi 26 no obo mpaye ema the extended people like myself me wa ha ne yenom from asuafo no circle no ekosi se ono Yesu besen aba biem womo a ombeba benam womo asem so ebegie die nyina obo mpaye ma womo say asem amaking in fact let me read a little bit from verse 20, no, say, I do not pray for these alone, but also for those who will believe in me through their word, that they will all be one, as you, Father, are in me and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. Enti obompaye nso ema yen so na Yesu mpaye no oboye no by extension you know wabama yen nyina wherever you are in the world wabama yen enu nti
the last part I make can say now we say e dey na kire efa Yesu ne ja ene ne na wo ma yen so we read John 17 pa carefully the main points a woman number 1 love odo say Ewurade Nyankopɔn eja wadome oba ena me so madɔ na odokro no na why extend ama me so me de ayi mesuafo ena by extension omo mbedi akire nyina me a me ka ho bi ena wo ka ho bi me na se ne yen yadɔ ye ho no me sere se wo mo nso bedododo wo mo. That is number 1. Number 2 unity, living in harmony and unity. Se ne me wo mu na wo nso wo mu no saa na me sere se womo nso beye baako ewo yemu na womo timide baako ye no anante ama wiase nyina ehunu immediately no the effect was there in Antioch because of that unity nti ye frɛ omo say we die Kristo ewo mu and number 3 the third part no say the truth nokure into what is truth sanctify them with your truth. Your word is truth. Send ye be ya nipa nyina be hu say ye nokre. No. Eno eho asem na no worker. Enunti Jesus in this prayer no 1 glorification, 2 unity, love, truth. Ena wo san abompa yama ekidifo nyina. It is a newote waji Yesu adi efra ho Kristoni se me fra me ho Kristoni na se number 1 ne me ye bia nyina no kore so a I am not part of it. Number 2 mempe unity ade bia ye de beba bia wo de umpe ye uni obi anya asem panifo afra wo bia ka asem de bia it has to go to you now chiche nipa mu a you are not part of it. You hear no. And number 3 love. Odo Uncle Bismarck say obema me kwan ya sa chapter we ena Yesu bompa ye ekire Onyankopon ekire say wan fa ne ho anto no so it mean no normally them take and say we na your friend no the Lord's prayer. That's right. Because we ni Nyankopon pa ya ono akasa e boy na Matthew de ne de ye beti baka say jidifo pa ye pa ya o kire yin na jidifo say yemo na the core theme I wo mu no about salvation, eternal life. It will have a strainer e ho no ho asem e na okan ma ba bia me fanka na me fantwa to ba bia 21 o say ye do ye ho a eno na nipa nyina be hu say ye na jidifo nyame anka bi bia for 3.5 years no be no aka say eno na ye ya enipa be hu say na chidifo not even say ye ko kanya mesem isa enti unu say unity na one ni papa ene konkonkro wo no ena na on pese ye nya bi and the reason is say ye nya eno a we should forget about heaven because heaven is a unified place. Here obi a what the spirit of unity ena odi akoho. Thank you. Great. I'm saying I am repa ma yem fansu asem say your next you know whatever we have no the better next edition na ewo hono no nti abusian for baby a obi na hubrase mu katawani na mema openi chire enhira edition no so emaye ina popon ya ba kese edi na otwi su dwumadi na bana wie yo edin se nipa beti wo nyame ase na so de fa ye nkwaje ho de pashe ye boso wo de amaye inti gugu de wo de amaye be maye nkwaje no sunsu maye ma honhom no fa ye no mum na on kire na enkabo mu a ebe kire se ye yewu nyame Yesu Kristo ni wagya no de ano ahon kronkron de maye no yetimi edi akire ye srefa ye bone ne mfonso cheye se kane ni enimu a na ye hu di enim konsu a etie ho ne dware na tew ye ho firi ne enti nyina ho na honkonkron fa ye nya adwuma kosi se wo awurade wo bepie wo wie eta wase wo de suam de amaye na otwe mu e wo Kristo Yesu di mu nti amen.